Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tangi fu a fisiti na ede fu a fisiti fu Brasion presidenti Bolsonaro nanga presidenti Ali fu Guyana, dan den pasi di e go kari a verkeer, brom, oto, bus nanga trawan, no e man rei soleki fa gwenti. Den pasi e go tapu bigin fu 5 yuru mamanten go miti 2 yuru bakadina namku. Bigi pasi kon ben Grote Combéweg, Aronstrati, Sommelsdijkstrati, Kleine Waterstraat, Van Rooseveltkade, Kleine Dwarsstraat nanga Leemsteeg. Ala sma di e rei yana, sosrefi sma di e wroko na den kantoro di de na den strati di kari, hori na ede taki den pasi tapu go miti freida di e kon 5 yuru mamanten go miti 2 yuru bakadina. Munde 17 yanuari ministri Saskia Walden fu Ekonomia Fersi kruderi nanga DNA memre Henk Afiankoi, sosrefi bisnisman Albert Yeru. Natalmenti ben de o fa prenspari libi fanowdu e seri so diri na tapusei buskondre. A kruderi disi sa mus meki a doro so fara taki bai ibri dei prenspari libi fanowdu no sa kwinsi sma na buskondre moro langa. Freida 14 fu yanuari Gosonta Fersi Ministeria kisi krosbei fu wan afu miryun koti skin datra mofonosopanyi fu Doisri kondre ini Stinga nanga Paho. Den datra fanowdu di wi kisi kado kibri na BGVS maksin, Gosonta Fersi Ministeria sa prati den go na den difrenti atoso. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.